a Zomi bup a ding hi mawk ahih cianga, a lang ahi leh lah si le sa mah. A lang a lah si le sa mah. Ahih cianga amau pen, amau dinmun pen nu le pa dinmun hong hi ta. Mi kim hi lem theih ding pen koi cih ding kei am cih dan hong hi ta. A hoih mahmah khat pen mi luite khong letsong khong pia zihziah uh e amau na khat. Senior te, mi masate, Zomi music a ding a hih masate a cih khong pia zihziah in ah. Tua pen na hoih pianpi khat e. That should be the highlight. Zomi sungah divisive mahmah napi khat maw, khen napi khat a om hi cih pen na khat trauma dan hi leh, tua dan trauma pi khat a om in ah, tua music in ah ong phong in ah tawmcik ong kilemsak e. I don't think it's up to Zomus to fix the problem. As a matter of fact, I don't think they can do it too. It's beyond the scope of their ability. Amau pen music society, music organization hi in ah, amau hih theih nam ding hi lo e. Hello, Grow with Van podcast pan hong muak ing. Kei bel na host, Van Pi hi. Hih podcast i deihna pen ahih leh, nasep tuamtuam, hun tuamtuam a om mite kiang pan tangthute, a tuahkhak thute ngai kawm in, pilna la in, ei Zomi community bup ah khangto khawm ding cih deihna ahi hi. Hehpihna tawh na na ngaihsun sak un. Ability to make it deep is creativity. Tua teng pen part one ci ni in la maw. In ah, tua i na kha part two a pen Global Zomi Lengthe vai ki tawmcik kikum pian leng. Okay. Tua nang na en hia ci? En zelzel mai nge. Tawmtawm maw. Okay. What do you think, like, just general opinion? Na muhna, general opinion ka muhna level, Global Zomi Lengthe ai level. A idea dan khat uh le, a paizia na khat uh bel hoih sa ing maw. Bang a le hi ei mi vive teng kipawlna cih dan khat maw. Tua dan hi na, a hiang a, lam khat a bel kha veve ciang, ka lunghimawh le ka na khat a bel hong politic pai thei tam maw cih dan khat maw. Mi pawlkhat in ah amau deihkaih lua khai thei maw. Tua dan khong ahi zong bel hi thei in cin. Amau zong bel tu laitak zong social media a kikawkkawk, a kikapkap laitak khong bel hi kha thei in cin mate. Yeah, yeah. Tua hi na, amau i general idea dan, ei mi teng, Zomi a kici limlim in a kidem thei ding cih dan tua a ciangciang ai level hoih sa peuh mai. Okay, okay. Tua lam kikum vet ni in la maw. Hot topic khat ai ciang a, na khat nuamte zong na popcorn khong la la un la. Ci mawngmawng leng i na tua pen i lut ma disclaimer khat kong gen nop a tua i gen teng pen just two guys sharing their opinion. I tun tua na online khong a i gen khiat loh hang zong viewer teng a kuamah peuh in zong tua tawh kisai pen i lungsim ah opinion khat kiform khin ding ai ve. Lawmte khong tawh zong lampi tung khong a kigen thei maw. Tua kigen dan a kishare hi ziau lel in ah kuamah, kua phuai a si kua organization mah na khat nopna, gensiat nopna cih dan. Hi lo. Pa lo. Kikum hi ziau, just two guys sharing their opinion. Hi pen a diakdiak a ko khangno lam pan muhna hi leh. Ko khangno ci se, ei khangno ci zaw ding maw. Ina, khangno lam pan hi leh bel bullshit khong pen kiti khan khol lo. Tua ci mah, khangno te maw, tu khe da. Khangno, kei sang a nau zaw te khong bang hi leh zong suk mahmah. Amau kian kheng a mahmah leh leh, hi lam a khangno te bang bullshit khong kiti khan nawn lo ai ciang a zong themcik kei zong tu sung tua khong ki en en ai ciang a, i hun teng kibeipih kei ai ciang a maw. Yeah. Tua tawh na khat ni in la, overall thoughts bel hoih sa maw? Overall thought amau i idea a paizia khat bel hoih sa mahmah. A paizia cih ciang a, a ngimna khat uh maw. Okay. Global Zomi Lengthe ci ai ciang a global a Zomi te ana khat ai level, tua a min tawh a kizui uh ai level hoih sa mahmah. Okay. Ken zong hoih sa ing. Tua pen themcik, dena zong bel podcast mah hi na themcik interview san lai ci ni tua bel discussion dan a zong relax taka kipai kawm lel ni la mede. Ina na khat ken zong hoih sa ing, GZL a dik a a beisa a kumte khong tawh teh ding a hi leh zong tampi professional vai zaw maw. A diakdiak a kei initial reaction lian bang 10K prize a cih lian ciang tua in ka attention hong la lian e. Wow. Dollar 10,000. That's life, hi lam a te a bel life changing lian taktak ahi lo hang, that's a significant amount of money maw. It is, yep. Kawlgam lamte a ding bel life changing hi lian ai ve. Hi lian e. In winner huaisen bang inn khong lei ding na khat zong a lei zo ding amount khat mah hong hi lian. Hong hi veve ci maw. Tua ka muh ciang ken na sia so lawi. Oh, Zomus te na sia ei na khat lian in a themcik ken zong tua news tawh kisai teng na follow pian e. Tua dan tawh hi na, a overall a bel hoih sa ing. Hoih sa ing in a hiang a kisapna te zong om maw. Tua te zong damdam a paito ni in la. Ka deih pen a na ma khat na, tua winner prize khong zong mate. na khat lo taka ahi zong hoihsa, tua bek tham lo, tua flight te nangawn zong 2000 ta pia cihna khat za kai ve, cihna plane ticket khong uh zong siksak cih khong maw. Na sia lua, budget pen 70,000 kim khong ci le kilawm. Tua zong na sia, tua khit cianga gam sagih contestant 20 maw. Na sia veve, ahi hanga tua bel a tam pian tam thei lo, na khat contestant 20 bel ina. Overall in ci leng bel hoihsa ing ina, ahi hang i feedback khong zong na khat nop om. Nang lam pan a le tua dan. Feedback lian ai le bel ken themkhat, a la lam lian ai le bel ken hoihsa mahmah maw. Ina, tua min hong om ai le bel, online tung khawng a min thangte khawng ei muh kiaukiau khawng ai le bel min khawng kisapkhialhna, letsong piakkhialhna cih dan khawng bel hong om kiukiu ci ni maw. In, bangci le organization pi khat ding khin i cianga pen tua dan khawng bel hong etlawp nawn lo ci phan ni maw. Tua bel tattat hi na. Tua khit ciang, a tua a kibuaipi hi, a kibuai penpi khawng ahi leh, i lanbai khawng ahi zong, bang ahi zong, te a nengneng tuate khawng ahi le bel, amau i ngimna paizia khat pen a koi dan hong hi zaw, mi tun tu ciangciang bang hi leh mi dot dan a gen dan a bat le bel amau a koi, tua lan khawng kilakkhiat cianga pawlkhat ina, no a ding sum tua zata kidongsak a, no tua dan na hi valeng kidongsak no ke cih dan khawng ai cianga maw. Tua pen kei i ngaihsut a bel, Global Zomi te, Zomi Lengthe te pen koi lam a pai tam, koi dan a pai a, organization nuai a pai a, ai kei le amau le amau a ding a cih khawng bel question khat om veve maw. Tua dan khawng. In, a mite, a judge te khawng zong hi le la, a picing vive ci ni maw. A picing vive cianga amau pen Global a Zomi Lengthe pen Zomus a ding khin ai cianga pen a sum pen fanzonna khawng cianga pen amau zong mi mah na bel kha veve dingin tua pen kei i lunghimawhpi le, lunghimawh cih bel hi kei ina i lungsim khat a, ka rau ka sa khat a om a pen mi let khut nuai a om maw le, ai kei le amau le amau, amau ut taka tang, a tang thei lo maw cih khawng om veve maw. Okay. That's a big question. Yeah. That's a big question. Tua i lut ma maw. Khat ta a khil to ding hi leng maw. Na bak khatna ah, Zomus ten na khat, bang a lan hi ta le bangmah koih lo a ve maw. Do you think that's intentional? Mangngilh in a koih lo kha maw, ahi kei a le tua dan lam tawh na khat lo a, ahi a koih lo ngiat uh maw, a lan bangmah a koih lo ngiat uh maw, nang i muhna kikum mawk maw la. Kei muhna dan a bat le bel i gam vai pen, ni khat ni nih a bei thu hong hi lo in tu ciang dong mah zong a kibuaibuai lai ci mai ni maw. I minam vai pen. Ai ciang a bel a tua a lan koih lo khawng le, minam vai gen lo bel ken bel, a kimangngilh kha hi lo in a intentionally a kikoih lo le. Exactly. A ki ignorance, a kipamkhit thu khat ci ni e. Tua pen, audience lamte i theih ding a pen, this is not a politics. Music kidemna khat, music event maw, yeah. Music event. Hi le lai ciang a, tua lam khawng a bel thuk lut luat ding hi khol kei. Yeah, yeah, yeah. That's my first point. Yeah, tua hi na lan khawng tua ei mite pawi ciangin a tua hi ni, tua eite cia tua hi ci hi ken cin. En kei muh dan a le bel, a makaite zong la, a picing vive, a pilvang vive ciang a maw. Amau bel, tuate khawng zong bel, hi koih leng pen, hi ci ding, hi koih leng, hi ci koih ding. Amau zong pen, a neutral thei mahmah ding a. Bang hang ci le amau mi, Zomi bup a ding a sem hi tua ciang maw. A picinna uh a lah theih ding le amau i lungsim a pen mi a deidan ding uh pen lem nawn lo. Mate, hi taka, hite promote, hi koih leng pen, hi langten bang ci ding, hi taka ma koih leng, hi langten bang ci ding ci pen amau ngaihsun khin. Ngaihsun khin ding e. Yeah. Ai ciang a pen, a koih lo uh intentionally a koih lo uh in um ing. Exactly, that's my first point. Mangngilh hi ta didi lo e. Kei muhna hi le maw, kuaman mangngilh ta didi lo ding e. Tua pen koih lo, bang hang koih lo ci le, deih loh mana koih lo maw, hi kei a le nang cihna na, hi lam la offend nuam lo, hi lam la offend nuam lo. A buppi tawh a kisem khawm hi ta hi ciang a, tua buppi tawh, a tua, a diakdiak a politics in i lungsim hong nawngkaisak loh nading a, a kipai nuam ahi ciang a tua pen a kinawl khin hi zaw ding maw ci i thei ding kisam maw? Ken zong tua dan a mu zaw ing. Yeah. Tua ka gen vava hang a zong la, Koi lam a pa, koi lam a pa ci ken na ngai bangmah thei lo ci ni maw. Kua in, kuate vuak, kua in, kuate tuat, tua nan kua man zaw, kua man zaw cih zong ken thethe wenwen kithei lo ci ni, na ngai tama le ma ho bu ci dan maw. I ciang a, ei, kei mipi le a pualam pan a third person, third perspective a ka muh dan ci ni. Ka gen hi. A pualam pan i muh midang khat i maw, minam dang khat ahi zong midang khat i muh zia. Kei bel themcik kei i, nang dong mah kibang pen ei kha yu chet khat bel om maw. Ahi hang a bel a limlim a hi pen amau ngaihsun ziau leng na bak khat na ah, the flag wasn't there in the first place. Maw, tua hi ciang a pen, nih sepkhop theihna ding a ki na khat ahi ciang a pen, ong na khat ciang pen. Tua dan hi cih pen, ngaihsun ziau leng, common sense hi ziau lele. Common sense hi mahmah e. Tua leuleu bel. Buai luat nang zong lah hi lo maw. In, tua khit ciang a, pawlkhat in bel, hi dan a, deih kaih lo kha thei ci ni ai maw. Deih lak lo kha thei ai ciang a, kitelkhialhna om hi zaw in maw. Kei muhna bel ken bel a kikoih lo khinsa khat pen, a koih lote khialhna hi lo in a, a va koih to tantante i khuakhialhna um zaw kai maw. That's my second point. Let's go. In a, tua, a flag a kilak, a flag a kipiak khit ciang a, Siama Mang maw, Malaysia tawh kisai Zomus i a makai khat hi cing. Siama Mang in lakhia ai ve. Tua pen amah ki-flame kei pong mawk e. Amah ki-flame kei pong mawk in a, in my opinion, a lan, a lakkhiatna hang a amah mawhsak ding i hi a leh, amah sang a i mawhsak masak ding pen tua sikan chu phau a, a lan a ve masate a ci nuam. Kei bang. Ya, sikan chu phau ci leuleu bel maw. Ken bel, bangci dia, a lang ka pau pen, khat ve ciang hi lamang suang khat hi lam khat hi in cin, kei muh dan cin. A sikan ci pen bel, a tung pek a bel amau GZL te na policy khat pen announcement a nei uh tam, a nei kei uh tam bel thei lo maw. Tua khat in, a nei pipi a hi ai le bel. Yeah, that's, Hi lo, hi lo, sikan ka cih ciang a, a lan pia ding pia lo ding cih bel, amau bel gen in um keng, 'cause it's too controversial. But stage tungah kuamah kah lo ding cih pen bel, it was clearly stated from the beginning. Stage tungah kuamah kah lo ding zong a kici khinsa in a, i bawlung dan le pitch invader ci mai ni. Messi te hong bawlung a kisuih ciang a, delh vava in a, a na khat vava te na na hi na. Security lam pan zong bel kiciat, kician lo pian ci mai ding maw, siang gen le. Tua khat hi na, security te a ne na pan a hong lut lian na, kei bang en lian in a ke ci la, a lan a piak lian zong ken mu vat lo e. Mu vat lo in a hiang kilawmsa lo pong. Kilawmsa lo pong, and she doesn't look uncomfortable too, uncomfortable tuak pian. It's like, winner moment in a, ei, lawmte tawh kikawi ziazia in a, a khut a hi ci na, ci dan a, a khut hi pi lai e. Hi ci hi pi lai na ken, hi kilawm kei tak ei ci kei e maw. A flag zong mu lo vava na lo, it wasn't even in my eyes. Tua ciang a, Siama Mang in hong la to vat ziau e. Tua ciang a, number khatna ah, Mamang pen, Siama Mang pen amah, tua teng a ding a, a tavuan nei khat ahi ciang a maw. Amah tavuan tungtawn a, a sem hi ziau e. Mawhsak thei hi lo. Mawhsak thei hi lo in. I mawhsak ding ai le bel, a tua stage tungah ka a koihsak pen ho mawhsak zon mai ding hiam cih khat maw. In tua le, dena i gengen sa mah bang a, a lan cih ciang a pen, i theihsa vive maw. Hi lan ciang a pen, hi represent, hi lan ciang hi represent cih dan hi la. I Zomi sung a lan om na le cih ding a la, Zomi lan la, kinei nai lo ci phot ni. Kinei tam thei, kei muh dan ci ni. That's one argument, argument khat, tun kei, hi lam pan hong pai leuleu le. Tua organization khat i a lan hi tuan lo hi, hi pen Zomi a lan hi, 2019 Malaysia ah khawmpi, makai teng khawmpi kibawl in a Zomi a lan hi a, kikipsak hi ci e. Tua hi ciang a hi pen Zomi a lan hi ci e amau. Yeah. But 2019 lai a ana kitei nai lo, tu laitak i buaina teng honpi khat pen hong piang nai lo ai ve, it doesn't exist back then maw. Tua hi ciang a i political situation, tua lai a decision in tu laitak a i situation te reflect nai lo e. Tua hi ciang a what the flag means back then might not mean the same thing right now. Tua hi ciang a tua pen Zomi a lan hi na, why would you not hold it cih dan khat pen fair sa nawn lo e, ken. It's like, it's almost the same as saying, why would you take my belief? Maw, gentehna, nang Christian khat hi na, kei Buddhist khat hi ci pong aw. Tua pen nang i color pen blue in a, kei a pen red ci pong aw. In a, why won't you take my red? Ci dan khat a ci tantan tawh kibang ta e. Tua zong hi thei maw? Yeah. Tua dan a zong, tua dan a mu leng bel kitel zaw ve maw? Tua dan a en thei leu maw? En thei leng. In, kitel zaw mahmah in. Kei gen nop ah, dena ka gen nop ciang a pen, tua a lan i va piak to pen, sese pen, lam khat ah, a lan ding Israel ten la lan va nei masa lo ding ci mai ni ei maw? Yeah. Ai ciang a zong, a lan a koih ding phial hi zong pen, amau zong, ana tei lo zaw le amau ana pil lo zaw a, mipi a ding le, hi thu hi late, mukholhna a koih lo khat hi zel ai ciang a maw? Yeah. In, tua a lakhiate pen en ba tun bang Mali lam pen lauhuai ka sakna khat mi, a kam tawh i gen phial ai zong, om piang takpi ziang a, phia zong a, a lauhuai mahmah pen. Hih a lakhia kua hiam? Tu mahmah in a, Yeah, yeah. A address hong kan un cih khong a kipan maw? Khong cih pen cia pen threatening hi ta e. Threatening. Tua pen lauhuai mahmah e. Yeah. Tua bek tham lo a tun tua a lan pen gentehna bangin a tua lan hi lo ding. Bang ia, tua situation mah ci ni, tua kibang mah a leh gen kik vat leng pen. A dang lan khat hong hi zenzen leh, tua a dang lan ten zong pen, tua lante i heh dan mang heh veve ding e. Yeah, yeah. Heh veve ding. Tua pen a dang perspective a i et kikna ka cihna maw. Hi tua lan ai ciang a kilakhia cih dan hi lo na. A dang lan khat hi leh zong pen amau zong, Israel ten pen lakhia um kai ve maw. Lakhia ding a. A dang lan hi leh zong. Kawlgam lan hi phial leh zong. Lakhia mai ding uh e maw. Lakhia dingin tua a lakhiat uh pen, a lakhiat khiat a tua a lan, koi ci ni, a lan, a len ten ci mai ni maw, a lan tua a lan zui ci ding ia, a len khatte khat in pen zong pen. Tuate i heh mahmah bang a, heh leh zong pen hoih khin tuan lo maw. Hoih khin tuan lo. Ka gen nop a tua kong gen nop, tua bang hang tua kong gen kei hiam cih leh. Tua hi a lan pen, hi a lan ai ciang a, heh tak kei a ci hi lo kai ve maw. A dang lan khat hi leh zong pen, a dangte i heh nading leh a dangte i gen ding thute pen, thei mah, bang ci dia, we're aware ci dan a maw. Yeah, yeah, yeah. Tua dan mah zong a gen hi zong maw. Probably they might receive the same reaction maw. Ha, tua dan mah hi, hi lamte a lan, hi lamte a lan lakhia i ciang a tun pawlkhat heh ci mai aw. A dang lamte i a lan hi zenzen leh zong pen, Zomus ten lakhia veve leh ding ai ve. Tua ci lakhia veve leh zong, tuate tungah hi lam a deih ten kiheh leuleu ding e. Tua i ciang a, makai lamten bang bel amau no bias cih dan a, a koi lam mah a koih tuan lo maw, a koi a lan mah koih tuan, Kawlgam a lan zong koih tuan lo ai ve. Koi mah a lan zong koih tuan lo hi lai ciang a, amau lam pan a fair sa mahmah zaw e, ken, organization lam pan a fair sa zaw. A pil uh leh amau i paizia khat uh a len uh. Yeah, yeah. Panat sa zaw maw. Panat hi zaw. Panat sa zaw in a tua khit ciang a, Sia Mang Mang i mawhsak na pen, aman bangin ba a live khong ah, kiniamkhiat mahmah tak a thum kik e. Tua nangawn a comment te sim ciang a, i pa na khat, tua dan themcik tam mahmah lai ci mai ni. In a a taktak ah, he's, kei political science kai ciang a maw. He is the agent of Zomus, Zomus organization i agent hi na amah pen. Tua laitak a tavuan cia ai ciang a, amah i thu tawh a tang masa zong hi lo hi na, Zomus i tang a, Zomus i agent khat hi ziau e. Tun palikte dan hi leh, tun mun khat ah gentehna, nupa kilai khat bang hi leh, amau a pian phei uh kul ai ve maw, a pai phei uh kul in a, gentehna, a pasal bang gitlo tuakna khat tuak pian hi leh, lettheih khong tawh a khat uh kul. Tua pen a pasal mawhsak masa a, bang ci dia maw, a pasal deih lo, na khat lo, a numei sang a deih lo zaw ciang khat cih zong hi lo hi na. Amau i tavuan a ia a, pasal pen training pia nei cih dan hi leh khat cih dan maw. Tua dan mah a pen bang ci ding hiam maw. Sia Mang Mang pen a tavuan khat tawh a sem hi ta e. Tua hi ciang a number one, personal a mi mawhsak sang a na khat a leh, Zomus kiang a pai vet ding maw. Yeah. Bang hang a lan koih lo i hi hiam cih tua question bel. I think it's fair if you wanna ask. Yeah, tua bel dot nop huai zaw. Yeah. Tua pen, a kua i lakkhiat hiam cih dan hi lo zaw in a. Yeah, yeah. A lakhia pa pen zon a le i zon a va, mawhsak kei ding hi lo in a. Hi organization ten a amau i paizia bang hang lakhiasak hiam cih dan maw tua hi Zomus te kiang a i va dot a, i va kan, i theih nop leh, i va theih nop balbal leh ci ni. Tua pen a makaite zong lah, JK Kam page lah a kithei gai hi vive a. Tua e. Sia Lianpi, a kithei hi veve a. Sia Stephen Mang, Sia Stephen Mang directly a kidot theih lua de maw. Yeah, yeah, yeah. In amau zong la lungduai taka hong sit pia dingin bel um lel ing. Yeah. In tua cianga khat le khat a Zomi la it kei ina a hianga tua dan khat cianga la a Zomi mah thah sawm vava dong kei cih dia leu cianga zong pen hong hi nawn lo. It's not good. It should not be tolerated. Ciang hen tua i cianga ei i upna khat hanga pen i minam dang khat pen thah ding, thah sawm ding maw bang maw, vuak sawm maw cih bang liang leuleu bel hoih lo leuleu maw. Yeah, yeah. Tua khat. Yeah, amah tawin a ci lua hi zaw eh. Tawin a ci lua hi na, he should be rewarded. I say, there I say, he should be rewarded. Letsong hong. Tua a lan a pe pen dollar 100 ci maw, ringgit 100 ci maw, kipia ci eh. I saw the picture. I'll put it somewhere in the screen. Oh, bro. The other way around. I pai dan pen the other way around. Nothing personal against the brother maw. Ama i gen si a nopna, na khat nopna ci zong hi kei. Logically speaking, tawin a ci mahmah khat om ai ve. Hi la khe leng mi pawlkhat ten kei tungah hong heh ding ta cih theihpipi a tawin a ci khat om. Ina hi tungah hong kikah lo ding ci napi a. Va kah ta. Sikan khat kigensa khat maw, makaite hi ta le na khat cihsa khat kah tantan la om ina. Ei i reward pen kua hi zaw ci khat en leng ei i ci ni khat pen kithei em maw. Tua bel hi mah. Yeah. Tua hi cianga kei i gen nop khat ah Zomus pen is a musical organization, music tawh kisai organization hi na, it's not a political organization. So I don't think it's their responsibility to carry any bang ci diam maw, any flags, especially pawlkhat ten bel no Zomi ci identity nei na hi cianga na carry lo phamawh ci na. Okay, yes, under normal circumstance, but this is not normal circumstance maw. This is special case ci mai ni, 'cause this flag, what it means for you might means different for somebody else ci mai ni. Tua hi cianga pen Zomus te responsibility sa lo. Tua hi cianga hang Zomus te responsibility le a mission pen bang. Tua a live a ka zak ciang hi le maw, Sia Lampi a ci, Sia Lampi ci. Sia Lianpi a gen ka zak ciang ahi a le Zomi music pen kem ding, preserve ding, number khat. Number nihna a khangthakte pantah ding. Tua pen number thum hi ci, tua hi ciang number nihna music te pen khangtosak ding, puahpha ding, kem ding, khangtosak ding, tua hi cianga khangthakte pantah ding. Tua teng thum pen Zomus i criticize nop le ki criticize thei. A music pen a preserve zo hiam? Okay. Kei muhna, ya, a la teng khempeuh Zo la vive, Zo pau vive a kihi. Tua hi cianga, so good. Tulaitak i news a thang vangvang pen, tua a lanvai, a thupi mel lo ci leng la pawlkhatte heh kha in ci hang. Tua pen, organization, it shouldn't be the highlight of the event. A hoih mahmah khat pen, mi luite khong letsong khong pia zihziah uh e amau na khat. I tate ta na khat su ci khong bang ci evergreen something award ci khong pia ziahziah ina senior te, mi masate, Zomi music a ding a hih masate ci khong pia ziahziah ina. Tua pen na hoih pianpi khat e. That should be the highlight. Tua sanga na khat pai zaw maw. A neu no khat a. Tua pen amau i mission pen a sem lua hi zaw e. Tua hi cianga Zomi music pen khangtosak maw ci leng. Tun a la thakte khong uh bang na hoih hi ven. Tua ka pute in pen bang ken ka zak cila hoih sa lua e. Na khat mahmah, ei culture dan khat pen hong lak khe mahmah gentehna. Hi Zogam khamlam khongah a khangkhia ngei lo khat. Hi US khongah a khangkhia naupang khat in tua la ngai la zong pen i live dan khat pen themcik mu thei ding e. Tua dan ai cianga, wow, it's really doing something. Kei nangawn zong ka mitkha hong musak zo e. It's really doing something. Tua cianga khangthakte pantah ding ci e ve maw. A winner nu bang kum 17 khong hi pan hi ve Huaisen pen. Tua hi cianga ken lawhcing sa mahmah lel e. Lawhcing mah. Yeah. Amau i mission thum pen tackle zo mahmah maw. Ina tua a kisai lo khat tunga en ding ina i judge cianga pen buaina hong piang sa zong. I lungsim pen, i audience te a dinga pen i kipuah theih ding le i kisapna khat a pen. Hi pen, hi a lang khat bek hi minam sungah hi beh khat phung khat bek a dinga a dingkhia hi lo mawk hi cia maw. Hi pen Global Zomi pen, Zomi Lengthe pen, Zomus pen ci mai ni. Zomus pen a Zomi bup a ding a ding hi mawk ai cianga a lang ahi lela bang ai a si le sa mah. A lang a la si le sa mah. Ai ciang a amau pen, amau dinmun pen nu le pa dinmun hong hi ta. A vekpi a koici huai kim thei ding hiam cih pen amau mi kim hi lem thei ding pen koici ding hiam cih dan hong hi ta. Hong hi ta i ciang a, ken bang bel amau i bawlzia le sepzia bel tu ciangciang bang bel khialhna mu nai keng. Mu nai keng ci ding ia, hi tung tawn a maw keng ci. Hi tung a pen min bel a tua vai khong tawh bel kigen kici kei ven ina, a hiang kei i muhna ciang kei personally a kei muh dan ai le pen tena kikup dan mah bang a, khial in bel um, khial bel khial sa keng. Hi a lan dang ahi zong a bang ahi zong hi pen a lan pen a dika i va kikup kei ding hi lo ina. Amau i sep khiat zah tua le fan hi zah ta, koi dan a zong ai zong bang e a hi labupi cih dan te khong hi i lapu hi khang lui a bang ci dia old generation te maw. Tua te khong pahtawi na piak cih dan khong tua te khong pen tua te pen a highlight hi zaw e, a thupi pen. En tua a thupi pen pen te pen i attention pe lo ina hi a kisai vet lo tua tawh, music tawh a kisai vet lo khat a i hun teng bei kei ina. But in a way, I think it shows a larger issue. A larger issue. Zomi sungah tua divisive mahmah napi khat maw, khen napi khat a om hi cih pen na khat. Trauma dan hi leh, tua dan trauma pi khat a om ina, tua music ina ong phong ina tawmcik ong kilemsak e. Ong kilemsak ina tua a lan ong pawkhiat kik cianga tua in pen hi a na ong paw, a na paw deuh ciah ci dan. A na ong pawsak kik e. A liam mahmah napi pen ong lak kik tua in. Tua hi ziau ina, so I don't think it's up to Zomus to fix the problem. As a matter of fact, I don't think they can do it too. It's beyond the scope of their ability. Amau pen music society, music organization hi ina, amau hih theih nam ding hi lo e. Tua hi di, tua lem tua di a na khat ding pen minam makaite, politician lamte ci mai ni. Tua lamte hi ina, ei, media lamte zong, oktachiatte tawh mui ci dan a maw. Channel khat ciang khong a kihel thei maw. Ci ciang hi ina, makaite lam pan a sep ding tampi a om lai pen mi mau tho piah sa zaw ing, tua piah tana in pen maw. Tua hi sa zaw ing, ina i a tawp khakna a bel ken bel, I think lawhcing sa mahmah ing. Nungkum lam tawh teh ding a zong, a live khong a ente zong tam mahmah maw. Nasia mahmah. Ina feedback lam gen ding ci leng bel, feedback lam zong tun i gen dan pen Zomus a ka kue kei tawh la kibang ina. Hiang ken thupi sa hi ziau la le. Ei mi music sungah tua dan khat om tun themcik gen vet mai leng hi. Tua fund khong ong zonsak a pawlkhat te a ding a ci mai ni. Amau zong bel ong zonsak kei ina tua dan a khat ciang a zong khasia kisa thei ahi kei a le. Min a lua khe phiat ci dan a kingaihsun kha thei maw. Ahi hang a ngaihsun kik leng mate. Tua political na khat te bangmah pa vet lo a. Teke a bul a pai kik ding ina, yoshin taka pai kik leng pen. First day, second day lai khong a, a la khong kingai. Nuam kisa mahmah, aw, hite tua ci, tua ci, Facebook khong status khong en, live khong ki en ziazia, ki api ziazia ina. Tua political muhna teng bang teng a pa vet lo a. Yoshin innocent taka, i pai khop ciang a pen, ong picing mahmah e. Ong nasia mahmah e ve. Tun tua dan ciang a, fund khong na khat nawn lo ding, bania ko na khat ta ding, bania ci khong i om ciang a pen. It's like, you know, that tua ma a ina khat sa pen, why can't we go back? Ci dan khat a maw. Ei teng kithu tua a i sep khop thei ciang tua pen ai ve. Put our differences aside, i kibat lohnate koihkhia ina, i vek a sem khawm ni cih lian tak pen tua. Tua hi zaw e. Yeah. Again, ciang a baih mahmah. Tun a baih ta hi a, baih kisa lo ai ve. I kibat lohna pen, nang a blue, kei red pen, ong kibang nawn lo, blue red ci, Republican le Democratic Party. Nang blue ina, kei red pen, tua pen. Ei i kibat lohnate koihkhia a, kigawm ding ina, purple pen, koici suak thei ding, cih pen. I focus pi ding hi zaw e maw. Hi zaw ha. Kei i focus pen, kei red hi ina, nang blue hi ina, nang blue pen, koici ong red sak ding, thei ding ka hiam cih pen. Tu laitak ki focus lo zaw kha e, tua dan. Tua hi mah. Tua dan pen psychologist lam pan en leng zong maw. It's not really possible, ci mai ni. Pawlpi sung khong a zong pawlkhat, ei pawl khong a pawl dang te khong pai deuhdeuh ciang khong a, ei pawl upna khong deihtak pulpit tung khong pan kigen phangphang ci khong e. Tua hi lo. A lungsim a khel zo ding hi lo. Amau pen, amau upna, amau sanna a tuam khat om khin. Ei upna, ei sanna om khin ina, and that's okay. 'Cause Pasian in free will ong pia maw. Free will tawh kizui a, nang na utna zui thei, kan thei. Tua hi ziau ina, ei i focus ding pen bang hiam cih leh, nang na sanna a tuam khat, kei ka sanna a tuam khat. Ahi hanga hi tua i sannate koih a mate. Koi ci na sem khop. Na sem khop thei ding. Maw, tua pen a dika hi zaw. Yeah. Tua bang pen tua a tawp khakna ah i buai kiau hanga a kipatna lamah tua i kipat lohna teng kikuih khia zo ai cianga i picing mahmah e. Tua bang hong piang kei le pen a picing khat hi. A picing mahmah, yeah. A picing mahmah, yeah. Overall a en ding ci leng maw. Yeah, picing mahmah. Ina feedback lamah hi level, feedback lam ci vet la. Ina Zomus pen ken zong thupi ka sak hi ina i disclaimer khong gen di di Zomus lam pa zong claim khong lut le. Ina hi US a zong i fund zon na ding T-shirt khong zong ken zuak sak ngei kai maw. Na khan ma ka kuai si. Ina themcik chaotic mahmah sa pian lai kei bang. Chaotic mahmah lai. Kigin loh luat man maw ai ke tua leuleu bel ken zong bang. Koici leng hoih zaw ding ci dan bel gen thei khin keng maw. A hianga bel i paizia dan khat le i hun, a hun sunga bang hang ci le mi tampi takin en hi mawk ai cia maw. Yeah, yeah. In tua lam sanga bel na ci dan taka bel kisapna bel om veve lai. Tua le judges, what do you think about judges te feedback dan tua kisai? Judge feedback bel ken hoihsa maw. Yeah. Hoihsa ina minthang vat khat ai le bel tua hua, Tengkhai a ci pen maw. Tengkhai ci pen maw de. Tua leuleu bel a va koihte a khial hi zaw sa. Online a maw. A va koihte a khial. Tun ei a koih khiat ten pen i kidop mahmah ding khat ah, thu khat bang khat ah i gen khiat cianga pen i kidop mahmah ding a pen thu i gen cia pen ei deih kaih ding pen kideih kaih kha pahpah maw. Tua khit cianga mi khat i hi dana thu khat ah pen heh theih nading khat pen mi khat i hehsak nading pen baih mahmah e. Baih mahmah e. Especially out of context a i lak khiat cianga maw. Ha, in tun ken nang tun ei tege bang tun i kiho pen dena hi a lan lak khiat pen hoihsak ing cih tua ciang bek khat peuh in hong khat zenzen le. Tun zong kikhat bai thei tak maw. Tun zong tua kikhat zenzen le. Ha, ei tege pen tun bad ding. A hianga pen a nungsanga i gente pen kuaman thei nawn lo. Ci dan maw. Amah ei mite pen hi dana thu kingaih le thu kigen pen kihat lo ci ni ei maw. In a tu hun cianga zong ei mi bek hi lo. Mi khempeuh in zong online tung khawngah thu, Pasian thu a sau veva khat nai khat sung ngaih sanga pen tua a thugenna sungah a thupi deuh second 10 sung ngaih ziau tawh pen amau picing sa ta ci dan maw. Tua na nei cianga tua zong kisam mai na. Tua dena i ci dan taka judge te a leuleu bel ken bel bangmah khial sa keng. Khial sa lo maw. In zong la straightforward mahmah sa. Yeah, yeah. For me, there's room for improvement. Ahi hanga bel ken a constructive theithei ken zong hoih sa zaw. As for a viewer ci mai ni, ana khat a wa tenga ei la om tuan khangin a kidem la hi khangin a maw. Ahi hanga viewer lam pan hi le i gen mai leng tua nungkum sawn lam maw, ZIUSA Idol a ulianpite a sep kum vua e. A kidem te la naupangte vive ai cianga ai tam thei lo lawmten siam lua ci ai hoih lua ei ci vive ci na a khialhnate hong uh gen khol lo una. It's like ei nangawn in zong mu thei cianga amau mu thei lo cih pen hi lo ding e. Tua dan leuleu cianga la ong softball lua ina it's like, as a viewer for me, kei bang The Voice ngai pha deuh, The Voice Myanmar bang maw, ken season 1 pan tui dong ngai ina, a judge te gen dan khong bang hoih sa mahmah e. A hoihna gen, tua khit cianga a kisapna le a improvement theihna ding zong gen ci dan maw. Tua dan a gen thei ina, tua dan viewer lam pana tua dan a kisapna, oh, mi a ta a i niam a win tua dan ci dan khong ahi zonga, tua dan a khi tawh na khat cianga koi ci le te a hoih zaw tam ci khong a ci cianga ei viewer lam pan nangawn zong, oh, la ken hi ci sa leng a hoih zaw tam maw ci khat idea khat kingah e. Yeah, yeah. Gentehna na la tel dan pen nang i aw tawh kituak kei va aw ci cianga, oh, nidang a biakinn khong a ka saksak te pawlkhat kei a tawh kituak lo la bangzah sa kha kei hiam ci dan. Hi lua, hi lua. Viewer te lam pan lak theihna ding tam e. So for me, ken a constructive theithei ken zong deih zaw maw. But ahi hang a bel I feel like it's unnecessary long. Kha veivei sau veva pian sa e. Again, dong na a point taktak uh pen hi tengah ci o. Hi ci dan a paipai ina. Tua bel om mah e. Yeah. Tua bel om mah. Sia JK te pawl, it's like, paipai ina, get to the point, bro. Yeah. Bang a le Sia Ngawng i guitar tum khong ka ngai ci khong tua pen ken bel kisam sa khol lo. Yeah. Kisam sa khol lo maw. Tua tawh fashion tawh kisai comment khong khat le nih bel phamawh lo maw. Oh, hoi ei, tua na cowboy lukhu tawh na hih pen country mood lut mahmah e, ci ciang i la phamawh lo a. Tua nan, tua Myanmar style a, khedap na khat tawh sin cia phanat na tawh hi ai ciang a, a kiko bang na na e. Tua khong bang kik zezen maw. Tua lam lut dek kik zezen, te pawl la sem pi lo maw ina. Mailam ciang a bel feedback a tua nan judge te zong bel amau a mat pe kawm teng le amau nasep zong hamsa in cin maw in theihpih khang ina in i muhna pan kigen ziau hi ina. Ahi hang a bel mailam a like amau construct kha veivei ciang a la ong cian veva e. Constructive. Sia Teng Khai a bang maw. Hoih bang hoih na, ahi hang ong raw veva, ong real veva e. Tua ciang a, tua dan pawlkhat om ina. Kha veivei ciang la ong soft zel. Tua ciang a, kha vei le la, tua dan a hoih, bang ci diam maw, deih tak a gen ina. Na sa lo tam ci da khat tawh, a phong kik na dan a. Ahi hang bel hoih mah e, ci ciang ina. A hoihna bang. A hoihna ci gen tuan lo maw. Ci khat a gen sak tua dan. Tua bel skill khat zong hi communication maw, feedback piak dan zong skill khat hi na. Coach khong hire ci zen di maw, hi kei a lem re, tua dan gen, tua dan hoih taka training dan lut di maw, ci dan khong maw. Ya, tua dan communication lam sang zong na khat huai sa ing, mailam ah. Tua ciang a, announcer te khong zong ci dan khong a kipan maw, kigin kholh huai mahmah maw. Ya, ya. I tua a finally lian a, a na khat bang chaotic na khat peuhmah e. Tua bel ken bang bel, a vekin bel tel lian keng in maw. Ahi hang tua dan drama khong om pianpian maw le. Om pianpian dan tua kibang sa. Mingmawi te na khat dan clip khong kimawl ina. Hey, Mingmawi, if you're watching this, we would like to have you on the podcast. Let's unpack it. Yeah. Ina, i NL Muanpi bang, U Sui Lun in, a min pen Muangpi ci dan a, at khial kha ing ci khong hi na, it's like, a at siset khong om lo maw ci dan, amau a tom vat ziau maw ci dan khat maw, it's like, a diakdiak a, the amount of, bang ci diam maw, a event, a liat dan ding tawh teh leng en tua pen themcik, event neu khat i treat dan tawh treat lai pian maw le kilawm sa pian e. Tua dan hi pian sa. Bang ci ding ia, na pen maw, a kilawm ciang khat om. A kilawm ciang khat ci ding ia, pawlkhat khat te cia pen event khong tam sem lo khin ai ciang a thong ta lel ci ni e. Thong ta lel ci ding ia, ngeina sawh ta. Ngeina seh ta ina, kiging khol lo ina. Hi dan, pulpit tung tun cia ina khat. Tua dan mah pai sawlsawl lel ding ci dan khat. Tua dan mah pai sawlsawl lel ding ci dan khat hi na. U Sui Lun te khong zu bang bel ko kithei mahmah, kimai ngal mahmah ci ni maw. In, zong amau, experience tampi a nei khin sa e. He, experience tampi a nei khin hi na. Amah ciang bel tua khong ai zong, bang ci ding ia, ko bel, aman zong bel ong telsiam in cin tua i gente zong. Bang a le, hi bek hi kei e, hi zan lama, zera USA pawite khong a zong pen themkhat, လွဲချော်ချော် ရှိဖူးတယ် ci ni maw. Tua i ciang a, kha veve ciang hi dan a direct a kigen kei le pen zong la, kigin theihna la, ai zong, like, we don't know how to fix ci dan maw, dena, a judge ten zong la, ong solve lo le la, i lasa ten a, i khialhna le i kisapna kithei lo. Ong straightforward le la, i lungkia thei. Tua dan mah bang a zong, a balance khat, a siauh thei ding uh maw. Siauh thei ding. Ai cia na ci dan taka pen, i Zomi ngeina pawi mawkmawk te khong tawh kituat mai tam cih bel hi veve i ciang a maw. Tua dan bel ken mu zaw ing in, hi thei le bel mailam ah hi sang a tampi taka kigin zawk ding le, i script phial zong a maw. Pau ding te i script phial zong a lai tawh i at phial zong a pen, tua dan tawh kipan leng ken, hi kik zaw leng bel picing zaw mahmah. Yeah, word for word a script lian kul lo e. Ahi hang a, okay, a hoihna hi le, tua hoih, hoih lohna hi le, ci dan a talking point nih le thum ciang khong nei ding in a tua pan a la kiaukiau in a gen ziau le khat veivei na ci dan a gen dan pen, it's like, biakinn khong a, a kigen ziau tawh themcik kibang pian thei maw, themcik. Tua dan ai ciang a professional zaw deuh lai le ci dan khat. Satan a pa lam bel kitel lua. U Sui Lun a kipan U Sui Lun bang cinat lawh kei dan hi va aw. Siama San Nuam i a story a ka mu maw. Cinat lawh kei zizen in a amau zong pen teke pau-in kei kipia kei e. Ahi hang a, a tawp khangna a, bangzah ta a pau-in hi zong pau-in vet hi ta hi ciang a, a hoih penpen ding mah a, i hih theih vet ding a deihsak maw. Hi mah. Yeah, tua hi, judge te le na khat lam te, tua hi ciang a, production lam tawh kisai pen, a finally ciang a bel ong hoih mahmah kik maw. First day lam khong a bel, issue, tam in zong thei khin ni na, deep, detail an thei nop le ti a Mungbawi channel ai le lawng pan. Nai ni va hong gen dikdek in a maw. Tua om in a, ahi hang a, kei i muh dan hi le bel, amau media lamte hi ta le behind the scene a semte pen hanciam lua uh, hakalh lua uh in a, i amau i leadership lam pan a budget hi ta le a invest nate uh pen ahi lam a tai luai ciang a behind the scene pen a invest zah ding a invest zo lo sa ing. Manpower hi ta le sum lam pan hi ta le maw. Tua hi ciang a mi kicing lo hi ciang a hi khat na hi le i tang a switch a hi ding mangngilh cih khong a kipan e. Amah ken zong biakinn khong a thei ngei lua in a tua dan behind the scene khong pen ei mite diakdiak pen i kithupisak khol lo, a thupi zah ding a kithupisak zo lo ahi ciang a i sai bang ci ding hiam maw, a taktak ciang a ong tua ci pian e. Tua ciang leadership lam pan tua dan behind the scene na khatte bang deihtak hi la. Tua hi ciang a stage manager ci dan bang khat om lai le bang tampi a nasep uh dawn ding e, U Sui Lun te hong bang maw. Tua ciang amah tua dan pen nang na en kha na ha video Facebook a. Oh, amau gen dan a bel Excel a na khat in a maw. A judge te nangawn in a point total uh thei lo ci. Tun gentehna tun Mingmawi bangza, Nunhoih bangza, Huaisen bangza ci pen kei bang judge hi leng ken hi teng pan ken amau a pia thei maw. But ken en thei lo ci a total ngah za uh pen. In a tua pen bel ken zong hoih sa zaw ing a ngaihsut dan. Bias om nawn lo pa e. Completely neutral hi pa in a fair thei thei ding kihi ci in a hoih in a. A tawp khakna a tua a man ong release ciang a pen a percentage tawh ahi khat uh ong kituak lo e. Ong kituak lo in a pawlkhat ten bel na khat maw ci om in a hiang ken bel tua bel themcik mathematical na khat hi sa lel ding in a. Amau bel a zo ding ten a zo hi lel ci in a maw. Hiang mailam a bel tua khong zong themcik ong hi siset lai leh cih khat. Amah mipi tawh kisem ai ciang a tuh law tuh law hi thei e. A nihna tua pen na bias man khong hi thei cih khong hi leh khonung sang a tua a lan vai dan a mi go cu siau ong hi ve va thei e. Tua hi lo ding. Amah hi mi tampi tawh sep khop ciang a pen themcik neu cik khat hi khak nangawn zong pen amah thugolpi piang thei e maw. Thugolpi piang thei ciang a bel tua ci thei man ta. Yeah. In a, a diakdiak a amau bang kum khat khat vei hi lo. Kum nga khat vei a, kum thum khat vei a. Kum tua lian bel cian lian keng. Yeah, kibang kei in a, tua dan at least. Tua a gen dan a bel nung a pandemic sung a i ciang a tua tawh a ki cancel ki, a ki cancel ki kai ciang a maw. Tua hi na, tua pandemic sung hi le bang bel kum cian lian kei mai kum nih khat vei maw, kum thum khat vei, kum cian khat vei tam maw. At least kum sim bang hi lo ai ciang a them ci kigin man ding tampi hun om sa in a tun kei bang kei i muhna Sia Khual Ta in bel hong heh kei hen la kei tung a ci maw maw le. US te i competition bang uh pen ken rush vat sa lua e, hi vat sa lua. India lamte, Malaysia lamte bel them cik hun ngah tak a hong kidem zaw deuh un maw. US lamte bang rush vat in a hun ngah takin deihtak promote lai le uh, I think talent tampi om, hidden talent tampi om lai sa ing. Tua a kidem teng pen siang gen mai leng nidang a zong a kidem dem sa teng vive. Eli te, na khat te maw, Mingmawi te a kipan hi USA Idol khong a zong i muh sa vive. Tua teng mah zong bel a mu nuam lo cihna hi lo in a, i deihna pen Zomi khempeuh a kisuai khawh ding ahi ciang a tua pen amau i a tai a wai sung khat a thei deuh teng bekin pai ziau maw le cih khat tawh kibang e. Deihtak promotion lam maw. The Voice season 3 maw, a promotion bang nak hoih hi ven. A judge te li om in a maw. A yaiku a na khat a team na pen 1960, 70 lam dan hi na, black and white hi na, amau Nini Khen Zaw te a zan ni te a lam kawm dan khat maw le hi na, a host man pen van khat gu dan in a kidelh dan maw le hi kawm sa na khat a hi ziau e. Tua dan khong bang hi thei lai leng ei mi sung a hi thei lo a om lo hi lo lua. Hi lua. Kiginna hi. Kiginna hi, planning tua leader te viewer lam pan a feedback hi la maw, quality nei tak a kigin thei ding tua khat. Tua hi ciang a ka vei mahmah a tawpna ci mai leng maw. Mailam ah independent tak a a din theih ding uh pen monetization lam focus huai sa ing. Tun tua bang pen a hih masakna uh hi nawn dek sual lo ai ve. Hi nawn lo, hi nawn lo. Zomus pen organization pen a tetan khat nei khin ta ai ciang a, tua a hih ding uh ciang a YouTube channel khat pen tet-to ya ya hong bawl pak le uh kilawm Zomus channel ci in a. Tua teng lian bek ten ziau e, winner song tawh. Tua ai ciang a nidang ciang maw Zomus bang ka deihsak a deihtak a tua ciang bekbek tawh zong tampi subscriber le viewer tampi attract zo ai ciang a. Nidang ciang bang hi lem mate, tua teng monetize theih nang a hoihtak brand khat bawl, Facebook nei, YouTube nei, tua teng a late bang hi thei lai le, a Zo bang hi lai leng, a songte pen record ding in a, themcik mix ding in a, pawlkhat pawlkhat a bang ten leng mi in ngai ngai e. Tua teng tawh zong viewership pan a zong income tampi a lut thei hi na maw. Tua hi le nidang ciang a fund nget kei, fund tungah kigin, bangci dia maw, dependent kei kul lo ci dan khat mu ing. Kei bang en. Ei a limlim a bel ei a tamzaw mi, a tam hi, a tamzaw bel hi dan a thu khat bang khat a om ciang a pen plan bel plan khin hi ve maw. A yang a, a plan cia pen Mikangte a hoihna khat pen, a plan khat uh pen amau kum khat sunga a plan teng kei om peuh pen hi damdam a hi uh ci nei maw. Tua tawh hoihsak. Small goal dan khat a pai toto maw. Pai toto. In ei a ciang a pen a plan bel om ve vai ve maw. A plan bel om ve vai in a, a pawi ahi zong bang ahi zong a tua a plan pen a tun ding kal khat ahi kei zong kha khat khong ciang a kihih vengvang. Kihih vengvang kei cih dan maw. Tel bel tel siam ei nasep tek tawh ahi ciang a kei zong pawlpi lam khong a hi ta leh tua dan kipia ngei kai ciang a kitel siam lua. Ahi hang a mailam a tua dan a hih thei ding mah le. Tampi prepare lai leh nidang ciang bang hi leh zong mi tungah kinga nawn lo a maw, hih thei ding deihsak ing. Independent taka. Hi lua. Yeah. Viewership tua khit ciang a sponsor khong bang ko YouTube channel a subscriber 200K, 500K nei ung. Live khat vei kha leng mi a tultul a sawmsawm in ung en, brand sponsor ding na khat Malaysia hi leh local brand cih khong bang hi ta leh om lo ding a um maw kai ve. Kan lai leu bel sum lut theihna ding om. Yeah. Hi dan a bing phut sang maw. Yeah, tua dan lam hi leh zong sustainable zaw sa. Tun mi kiangah kinget pen, okay, khat vei kipia zo, nih vei kipia zo, thum vei ciang a ci thei, kici thei maw. Tua hi ciang a tua dan a mi hong nuak vat khong, na khat vat khong om leh amah nang pen mi i na moral hi ta leh nang i na mission te pen amau deihna dan a i na compromise kul ahi ciang a maw. Independent taka pai thei ding pen makaite i focus hi huai sa ing. Hi mah. Yeah. I nau Pia Piang tuni na hun nong piaknate lungdam ei. Lungdam peuhmah ei. Kei taka nong hun nong piak uh le nong sap uh maw. Kei sanga zong a pil zaw a siam zaw tampi om. Kei bang bong a kipan cil ci mai ni. Tua hi na, zong la kuama ei zong a kipan cil mai hi a, kuama thei la hi mel lopi khong pen hi taka nong sap uh maw. Kei ka lungkim zaw, kei tun bang hi leh kei sanga siam zawte nong et ding ciang bang amau bang kina na kik zaw maw. Ana ci dan bang om lo in a hi mi khat i muhna hi a gen hi ziau tua level na tun ciang a kigen thei pan ci dan hi lo in a, nang i muhna khat passionate taka na gen theihna ka le maw. Tua hi ziau lo in a i na EP a thuat ciang a zong gen sak in la. Tu laitak na social media link na nei, Spotify le YouTube nei mah de? Spotify, YouTube, tua khit ciang Facebook a zong page nei ing ei. Okay. Tua teng description ah link pah ni in la maw. A diakdiak a, a la pen na check out vo. Tua nan alternative lam, na khat lam khong a deihte hi leh, i taste ka hi leh, hoih sa mahmah ni uh teh tua pen, that's, I guarantee. Kei kul a in, hoih ka sak hi, ci na maw. Promotion bawl maw. Ina EP a thuat ciang a zong, i ut kik lai le zong khat vei khong hih kik theih ci dan maw. Okay. Ai ve, lungdam mahmah ei le.